Baroesa i Banda Aceh, Bunda Eliza, dubna geugrebek mahasiswi nyang idrop di hotel-hotel gara-gara hawa keu iPhone 16, iPhone droe korban. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Tidak Kami utuskan engkau, wahai Muhammad, terkecuali menjadi rahmat bansigom alam. Lat batat, kayèe batèe merasakan nikmat hadirnya Nabi Muhammad. Eungkôt i laôt seunang, cicém lam gunong geumbira, binatang cicém lam awan ceuria, beureukat hadirnya Nabi Muhammad, maka sangat pantas tapeugét khanduri maulid, pakon tustahabbu walaimu min izhari ni'mallah. Geutuntut sunatkan bak geutanyoe untuk peulahé rasa syukur ateueh nikmat nyang neujok oleh Allah. Meuaneuk agam teumatang di rumoh nyang hana taturi pih jih. Nyan pesta abéh péng keu jih meureutôh juta. Tan jeulaih seumayang han, puasa tan. Tapi Nabi Muhammad, pembawa rahmat bansigom alam, sangat pantas takhanduri maulud. Tetapi, nyan na tapi, khanduri maulud itamong lam khanduri syukur nikmat, ada perintah, sunnah. Meunyoe meunan, khanduri maulud itamong lam beuntuk ibadat. Watèe nyan beuntuk ibadat, ibadat han geutueng lé Allah meunyoe kon ikhlas. Keucuali salawat. Salawat boleh walau birriya, walau hana ikhlas. Seulaén seulaweuet hana ikhlas, hana geutueng. Meunyoe meunan, maulid nyang peurtama droeneuh ureueng Meunggudong na ikhlas neumaulid, Umi? Ikhlas. Bit. Ci seuôt, meunyoe ikhlas. Soe neusie manok gampông ngon manok potong? Manok potong. Oh, mubuet. Jeuet kan han jeuet bèk neusie manok, manok mirah. Manok putéh jeuet. Nyoe manok mirah neukhanduri. Nyan manok mirah meunyoe hana paih-paih ureueng tagun, teumasak ngon silop swallow, mangat kab silop swallow. Neuboh keunoe meulasah u meuseujid nyang mangat-mangat, asoe pha, asoe dada, eungkôt muloh sikhan ukeue neuboh, sikhan likot neupajoh keudroe neuh. Ilôn jameun teuingat ayah watèe lôn meudike-dike gampông. Kok seumangat meudike kamoe meulasah, teubayang na bu mulod. Nabi neuyue peuh-peuh geundrang ngon tanda prang ngon si kafé. Seumangat kamoe. Watèe bagi khanduri seunang, watèe pajoh neupike, neukira aju neupike ilôn, cit pha manok teureundang. Paih takab, ya Allah, rupanya bak rua. Bèk meuilanya that meunan. Boh nyang mangat-mangat meulasah. Na deungoe Umi, kiban teungku geukheun ikhlas? Ikhlas semata-mata karena Allah, kon karena peue laén. Meunyoe uroe nyoe tamaulud karena hana mangat ngon gob, hana pahala. Pakon droeneuh neumaulud kak, lôn inong sekdes, hana mangat lé gob hana maulud. Lôn inong keuchik, hana mangat ikalon lé gob hana khanduri mau, ka jeuet maulid beuikhlas. Nyoe tanyoe malam nyoe kon ureueng ikhlas tanyoe. Nyoe nyang duek-duek nyoe kita ini bukan orang ikhlas, tapi belajar, terus belajar agar kita menjadi orang, watèe hana ikhlas ujong-ujong kecewa. Idroeneuh cukak lôn cupo cuda mawa, neujak bantu syara lingka khanduri. Bèk teubayang neuh, lôn jak bak jih, na ijak bak lôn bèk. Allah kirém ureueng laén jak bak droeneuh. Uroe nyoe tanyoe meunan, tajak bak jih karena ijak bak geuta, hai jak bak tanyoe han tatem jak bak. Na lôn deungoe-deungoe bak lôn jak dakwah sibinéh jalan. Ihôi lé ureueng inong, "Ti, na lôn minah. Kajak bak pesta meukawen aneuk si Fitri. Hai kuat jak nyan. Peuet boh pesta aneuk na lôn jak, baroesa pesta aneuk lôn meusidroe tai jak. Hai kuat jak lé." Sama dengan kajak bak gob, hawa teubi jak bak donya bèk, belajar ikhlas. Na deungoe peue hana? Na deungoe peue hana? Tanyoe nyang agam-agam, seuring jak Samadiyah. Pengumuman, masyarakat Mon Geudong, tajak meudoa u Geudong Mon. Geupakat lé Bang Pulen. Ideungoe lé ureueng gampông Mon Geudong, Bang Pulen nyan tokoh hayeue inoe, ureueng le péng, ureueng teupeungaroh, kheun lam até, han tajak hana ma. Sama dengan lil hana mangat kan lillah. Watée kan lillah, lil hana mangat. Adak pahala pih hana mangat. Belajar ikhlas. Nan deungoe peue hana? Nan deungoe peue hana? Ka, nyang pertama maulid nyang keudua, bak maulid bék na ata hareuem. Manok beuhaleue, iték beuhaleue, udeueng beuhaleue, segala macam nyang tapakée lam maulid beuhaleue bék hareuem. Bék sampai maulid imong geudong gadôh manok idéh iputhong. Kheun lé lakoe, "Padum boh peureulée manok mai?" "Insya Allah ayah manok agam meunan meupeuet. Manok inong, alèh neubloe iték-iték meunan boh gét singoh beungoh lôn puwoe." Biasa i pasai, lheueh iték-iték kampung 8 beungoh, i gobnyan lheueh suboh geupuwoe manok iték ka lheueh meusi-meusi. Rupanya iteubiet beurita blah deh gadôh iték saboh geurupoh, hanjeuet keubuet nyan. Hai nyang meusu saleh pita, adak na soe teupeue teuma. Ka saboh. Nyang keudua, bék na ata hareuem toh lom, bék neumaulid ngon péng hareuem. Manok ka haleue, péng hareuem. Lakoe neumeunang judi online beureutoh slot malam baroe. Alèh nyan adakala lakoe tanyoe, sinyak tanyoe ban gét lagot boh 100. Na lagot boh 100 meuhai ploh neuk pakèk. Lagèe nyoe kana istilah, boh 100, boh 50, trok bak boh 20 kana walét. Malah nyang paleng-paleng lom bak na boh pre lom. Nyan ka aneuk miet nyang gohlom teupèh sabé, ipeupré lé abang-abang kaplak nyang piep sabé, ipeupré keu aneuk-aneuk cucu. Na paleng cit nyoe. Na meuPKI, meuPKI abéh. Peue seungab, le sagoe nyoe. Aneuk musan. Teungku bék kreueh-kreueh that tembak nyoe. Insya Allah, lôn hana le lôn jak dua ngon supir sagai. Walid, lôn dua ngon supir lôn jak, kamoe na budé sikrek sapo. Insya Allah sikrek-krek budé, aneuk dua aneuk kan kaseb. Ah, bukan ini. Ubor dia guna. Ya, bék pakèk tanya. Alèh nyan teuh lom bék na nyang hareuem bak maulid. Bék neupakèk maulid, malah bék neumaén ngon péng riba. Teuh péng riba, rentenir, simpan pinjam, bank keliling nyang iwét-wét lam gampông. Biasa ijak ngon Honda Revo itam, na BL keue, tan BL likot. Lôn tanyong, imon geudong na itamong péng rentenir nyan? Imon geudong na itamong péng simpan pinjam? Na. Na gadoh deungoe. Aneuk miet im, ma aneuk miet. Na mi? Na. Na neucok? Na. Hana? Sagoe nyoe na cok? Cot. Ladôm na, ladôm ha? Ah, beuka. Nan teupeue péng nyan riba? Neuseuôt. Teupeue, lheueh teupeue keupeue neucok? Peue jawaban hana la? Ah, lôn tanyong. Pakon hana laén? Jawaban sempit that, ah, lôn tanyong. Soe brat peudeh ekonomi uroe nyoe ngon yoh masa konflik? Jiseuôt. Masa konflik suami hana bebas mita beulanja, beutôi? Masa konflik rezeki ubit, beutôi? Hon tajak aneuk udeh rot thong luweue tipe, beutôi? Deungon tambah dah, oh. Taéh UNISAM, huh, ipeuduek lé awak nyoe, awak ulèe loreng blah noe, ngon M16 ipeuduek. Nyan AK-47, ibalah lom M16. Ibalah lom ngon AK-47. Ibalah ngon Minimi. Pat tarumpok mita rezeki? Han tarumpok, tapi hana ureueng maté deuk di Aceh. Beutôi bukan? Nyan malam nyoe lôn peuingat, nyoe ho ka tokoh-tokoh. Gampông Mon Geudong, mulai malam nyoe peugöt saboh, bèk peugah-peugah Aceh syariat Islam, kita orang peduli syariat, meunyoe riba mantong wék-wék lam gampông, apai-apai tok peugah syariat. Ka thèb ngon maksiet ureueng hana seumayang, ka thèb ngon maksiet ureueng hana puasa, ka thèb ngon maksiet ureueng hana jak beuet, bèk lé meutamah maksiet ngon maksiet riba. Na gadoh tulông. Dalam kitab Tahrir ala Syarkawi jilid 2, na saboh hadis bak bab riba, "La'ana Rasulullah akalar riba wa muwakkila wa syahida wa kitabah." Geulaknat lé Rasul ureuëng pajoh riba, muwakkilnya riba, syahidah, saksinya riba, wa kitabah, tukang tuléh-tuléh nyang meunyangkot ngon riba. Hai teubiet meunyoe tan soe teken, hai teubiet meunyoe tan soe keutik, ureuëng intat, ureuëng cok, saksi, tukang tuléh, saban keunong laknat bak Nabi Muhammad. Watée lôn kaji lé lôn, pakon roh tacok péng-péng hareuem? Jawaban peurtama, gara-gara peuturot nafsu. Lôn jaweueb malam nyoe ngon hadih, bék ngon ulée lôn han teurimong droeneuh. Pakon ureuëng beurani korupsi? Pakon ureuëng beurani membohongi orang? Pakon ureuëng beurani menzalimi ureuëng? Pakon ureuëng beurani demi pangkat jabatan menghalalkan segala cara, sogok menyogok pun terjadi? Pakon ureuëng hana ya geulé geumeujudi ngon péng judi nyan, hana ya geulé ngon péng sabé nyan? Lôn jaweueb, saboh hadis Nabi beutingat malam nyoe mandum. Tafakkuru fid dunya hijabun anil akhirah. Memikirkan dunia geutôb pandangan até lé Allah u akhirat. Karena lam ulée teuh beuna rumoh lhée tingkat, beuna moto, paléng hana moto Rubicon ataupun Fortuner 2,8 GR 2025, ataupun Alphard, beuna HP nyang surah kamoe agam, hanjeuet HP pura-pura, HP abang da. Samsung S26 Ultra ataupun Samsung Z Fold lagée kolokas dua pintu. Ya inong-inong beuna HP iPhone, hanjeuet iPhone biasa, 16 Pro Max. Baroesa i Banda Aceh, Bunda Eliza dub na geugrebek mahasiswi nyang idrop di hotel-hotel gara-gara hawa keu iPhone 16, iPhone droe korban. Maka cocok Nabi peugah, pakon ureuëng hana ya lé keu hareuem, emang geutôb até lé Allah, hana deuh lé azeub nura, hana deuh lé siksa ku, han deuh lé pakon, karena geuhijab lam tangkorak hanya dunia semata. Lôn hawa lewat dewan, lôn hawa jeuet keu wali kota, lôn hawa jeuet bupati, apapun abéh péng, kerja, selesaikan lapangan, péng ilikot dah pergi. Rasyi wal murtasyi finnar, sogok, teurimong sogok, atau nura, tapi nyoe realita kejadian di lapangan. Pakon? Karena heuet lam ulée untuk dunia semata. Geutôb lé Allah untuk nanggroe akhi. Tasambong lam hadis, "Wa tafkiru fil akhirah yurisul hikmah wa yuhyil qalba." Memikirkan akhirat, Allah bri hikmah, Allah peuudeb até nyang maté. Toh pike keu akhirat, ya Allah. Siribée rupiah péng gob neupeusoalkan singoh, ya Allah. Min aina, pane péng siribée nyan? Ila aina, ho kaba péng siribée nyan? Hana ék lôn jaweueb, ya Allah. Meunyoe meunan, leubeh lôn gét gasien, hidup apa adanya, tapi hana beuban lôn ngon jawaban uroe dudoe. Nyang keujeuet malam nyoe lôn peuingat, peureulée udeb bék le biaya, jangan banyak gaya. Uroe nyoe le biaya karena le, nyang keujeuet peusan ureuëng awai, kiban geukheun lé ureuëng jameun. Na teuingat na mantong? Sagoe nyan ureuëng jameun na, jak bak laku, pinggang ngui, pajoh, ikheun lé Ramlan Yahya. Tajak bak laku linggang, oh, tapinggang bak laku ija, tangui bak laku teubo, oh, tapajoh bak laku atra. Nyoe lôn peuingat cukak-cukak lôn, tanyoe udeb lam kota. Imam Ghazali ka lheueh geupeuingat, bék that neumeu'en ngon ureuëng kaya. Geupeugah lé Imam Ghazali, nyang seuréng duek-duek ngon ureuëng kaya, geulom lam até hubbud dunya, cinta keudo. Hawa teupeu nyang na bak ureuëng kaya beuna bak tanyoe, meuseu droeneuh bestie neuh. Bestie neuh awak hana péng bicah, neueu tah jih, tah jih hawa, neueu lip jih, lip jih hawa, neueu jilbab jih, jilbab jih hawa. Biasa droeneuh bajée neubloe ija neucok, nyoe ka na ngon ipakée branded, droeneuh pih branded cit. Nak meurumpok bajée branded, neupeugét droe keu bandét, ujong-ujong ipoh bandét na péng, neubloe bajée branded. Nyoe keujadian di lapangan uroe nyoe. Hati-hati, nyang keujeuet bék le gaya. Lôn tanyong bak ureuëng inong malam nyoe, na pengen bahagia cukak lôn? Hai, na pengen bahagia? Pengen. Pengen bahagia, deungoe lôn peugah. Nyoe na apai kata-kata dikrek, neutuléh bak status Instagram. Bahagia bukan terletak pada pandangan mata, tapi bahagia hadir di hati yang menerima apa adanya. Inan bahagia. Hana patéh lôn boh contoh. Ranuh neuduek ngon suami nibak teras rumoh. Dang-dang meugreb, poh 5, poh 6. Lewat rot keue rumoh awak gampông nyang éh ngon lakoe seupôt ngon Honda Nmax. Ipeuduek jaroe, icong fa lakoe, isawak keueng, icong bahô lakoe, dan neueu gob hawa na keudeh. Neukheun bak yah sinyak, "Hai ayah, éh neueu gob, tiek seupôt nyang éh ngon lakoe, ka lagée ranuh saho hana ba teuh." Nyan soe kheun tanyoe nyang duek bak teras. Rupanya ureuëng icong Honda, ikalon icong droe bak teras rumoh. Icukée inong likot Honda, "Dek, na lôn bang." Eh, ka eu awak jih. Bak teras rumoh iduek bahagia, ka lagée kah tiek uroe ka meukat jak. Lheueh buet bandua hana bahagi pakan, gara-gara hana meusyukuri nikmat nyang a. Nyang keujeuet udeb bék le gaya, beusesuai. Teuka eu gaya teubiet, ya Allah, sang-sang kota metropolitan ninggai. Teubiet u kota, u keudè sigoe-goe keuneuk kacamata itam tas sampéng. Masya Allah. Teuka eu cong peurumoh, teuka kheun subhanallah, masya Allah, tabarakallah, tailaka, innalillah. Teuka eu gaya sang-sang peurumoh sekda, trok u mon geudong meukinong sekdeh na soe tueng. Ha, woe bak that lam meunyoe meunan udeb bék le gaya. Nyoe mak meutuwah harapan lôn, bék neumeu'en ngon riba, nan deungoe peue hana? Ya kan? Yang pertama maulid, beuikhlas, yang kedua bék na ata hareuem. Yang keulhèe, bak maulid bék na perbuatan haram. Teuh perbuatan haram, bék meuadok-adok inong ngon agam. Uroe maulud, teungoh meuseulaweuet, teungoh bi bu, ka meuadok-adok inong agam. Meunyoe peunteng ureueng inong peugah beumukleh, ureueng agam beumukleh. Bék meusapat-sapat. Kadang-kadang lawét nyoe na maulid dikelilingi, maulid pih hadrah, ureueng gampông jareueng ka lheueh tameunan-meunan, teubiet sama-sama nonton, putong ngon panggong, ureueng inong keunong geucok droe, ureueng agam keunong geudayok. Ujong-ujong ka meupéh-péh bahô inong ngon agam, peue lom ureueng meupéh-péh bahô ngon mantan awai. Ya Allah, Bang Fauzi ya ko. Ka meumat-mat jaroe, ka lagèe lam pileue India aju. Ha, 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 ha. Cok leumbôi apé, nyan malam hana éh teuk lé. Klang, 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 klang. Ujong-ujong bak maulid terjadi CLBK, cinta lama bersemi kembali. Hati-hati, nan deungoe peue hana? Ha, nyoe ka bacut lôn koh. Uroe nyoe Pak Geuchik, Gurèe, Abi, bék la'an bak maulud, bak pesta nyoe nyang ka ngeuri that pesta lam gampông. Pesta lam gampông uroe nyoe ka iteubiet i luar nalar syariat. Lôn ulang kaji, pesta kon budaya, pesta kon adat, tapi walimah. Walimah nyan na dasar. Pat dasar? Nabi pernah neupeugét walimah watée neumeukawen ngon Safiyah. Peue neupeugét khauri Nabi? Neuhidang hidangan keu jamé, neubi kurma kering pajoh ngon susu kering. Lheueh nyan Nabi neukheun bak Abdurrahman bin Auf, "Wahai Abdurrahman bin Auf, walimah gata tasie waloe sineuk kaméng." Jipeugét khauri lé Nabi bak Abdurrahman bin Auf, menandakan khauri pesta walimah na keuteuntuan bak Rasulullah. Meunyoe meunan Nabi geupeugah, khauri walimah geuyue peulahé-lahé, geuyue peudeuh, peumasyhur, maka Nabi geuyue meunikah lam meuseujid. Alheuh nyan geuyue kok dafuf lam hadis, dafuf nyan reubana. Trok intu barô. Thala'al badru 'alaina min saniyatil wada. Nyang geuyue. Uroe nyoe na lom bak pesta ikheun nyan. Pat tacok. Rata bumoe meuguncang. Ayah na. Nyoe nyang neupeugah nan teupeu, inong ngon agam beubeda-beda bak uroe pesta. Alheuh nyan bék teujadi unsur maksiat. Peugét walimah pesta sunat muakkadah. Tanyoe nyang diundang huköm jak wajéb, illa udhrin, keucuali udhur. Hanjeuet jak walimah meunyoe inan na teujadi unsur maksiat, teumasuk kok kuyum seuruné, alheuh nyan kok drum band, teumasuk inan teujadi konser. Uroe nyoe, nyoe keujadian, karaokean bak pesta, lakée meu'ah, undang MC-MC. Mulai beungoh mik tajok bak MC poh 9 sampai poh 9.10. Dari beungoh i buta lawak inan icong podium keu mimbar bak peulamin sampai cok uroe. Abéh péng-péng rugoe uroe akhirat tanggong jaweueb. Saya bukan pembenci MC. Bagi pribadi lôn, lagak pesta na MC. Teratur, tapi peugah MC beumusyariat. Maknanya, tugas jih cuma trok linto. Peu kheueh peunukaran ranup lampuan atawa tuka payong linto barô, persilahkan dua boh keluarga ureueng agam ureueng inong ucong panggong foto bersama, alèh nyan acara selanjutnya bagian pot capli, alèh nyan peusijuek, itu saja. Selesai, jok mik-mik pulang, jok amplop, jak woe. Nyoe mulai beungoh icong jih peuék icong panggong, na tim-tim bridesmaid-bridesmaid lom. Ya inong ladôm bajèe ungu-ungu mandum, ladôm bajèe pink-pink mandum, ladôm ijo botol-ijo botol mandum. Ya ék ke. Peue meusti tim bridesmaid nyan bajèe beumeuharam jadah meunan? Nyoe kota lé sungai, tapi kupeugah haba lagèe binéh pasi ju. Bajèe sôk seumpet meukeutat sampai trok u yup pupu jana meucungkat-cungkat inan. Dan di gampông nyan pih hana tokoh, hana keuchik, hana imum, hana peurangkat-peurangkat, hana jeunetam. Peue teungab? Tabé peugah haba syariat, syariat, doa tulak bala, meulungkok-lungkok meuseujid, Allahumma dfa'nal bala, wal ghalaa, meulungkok-lungkok. Maksiet, inong tiek dapur, maksiet, binéh meuseujid. Nyoe malam nyoe, lewat kepemimpinan keuchik Walid nyang nyoe dan perangkat-perangkat laén, mari rapatkan barisan. Untung ada kekuatan lewat kekuasaan, jadikan kekuasaanmu kekuatan bagi agamamu. Allahu Akbar. Ya, baru sibak agam. Peugah peurara nyoe boleh pesta, tapi syariatnya jaga. Bèk na bajèe-bajèe nyang sempit-sempit. Ci peugah, jeuet Teungku, man han tatem sagai. Karena meunyoe bak syariat, hana iplot dana. Malam nyoe malam minggu, neudup na hantu bak jalan. Lôn jak meunoe mulai Alue Skala phon lheueh meugreb ka teubiet hantu, teubiet jak cok hantu. Oke. Jamaah yang dimuliakan Allah, deungoe mantong. Wa masalah nyang keulhèe bak maulid bèk na perbuatan haram, bèk madok-adok inong ngon a. Alèh nyan lom bak maulid bèk perbuatan haram meninggalkan kewajiban, yakni meninggalkan salat. Nyoe nyang weueh teuh. Kadang-kadang na gampông maulid beungoh, na maulid seupôt, nyan leuhô ngon asa cit ka tan seumayang. Nyang sibôk preh jamé, sibôk rah pingan, geubeudôh Teungku Imum geujak azan, "Allahu Akbar, Allahu Akbar." Nyang ladôm laju nyang sakét pruet, sakét pruet, nyang peugah kuto bajèe, kuto bajèe. Kon Teungku Imum, "Oh, bajèe kuto." Untuk gisa lom. Leubuet iwoe tan cit lé pajan gisa. Idroe pakon sakét pruet Teungku Imum jak ateueh. Nyang seumayang hanjeuet teupèh. Tapeugah lé kafé peuhanco Islam, tapeugah lé Yahudi peuhanco Islam, uroe nyoe nyang peureulèe agama kon gob, droe teuh seundiri. Beutôi peue kon? "As-salatu imaduddin, faman aqamaha faqad aqamaddin, wa man tarakaha faqad hadamaddin." Salat tiang agama, nyang peudong seumayang peudong agama, nyang peureulèe seumayang peureulèe agama. Nyang keubah seumayang peureulèe agama. Ci seuôt sigoe beuseurentak, nyang seumayang peudong, nyang hana seumayang peureulèe. Lôn tanyong i ban geudong, na nyang peureulèe agama peue hana? I rumoh droeneuh na peue hana? Ulak. I rumoh ayah seumayang, mak seumayang, aneuk seumayang, meulintèe ka tan. Nyoe malam nyoe bèk neukeubah lé meulintèe dan seumayang, use i rumoh. Cara use deungon lôn peurunoe. Umi seuring awai beudôh. Beudôh poh 5.15 iazan beudôh seumayang, jak jamaah inoe, lheueh wirid-wirid i teungoh 6 lewat 10. Neuwoe u rumoh neukalon, kama meulintèe meulampu gohlom hu. Nyan cok peunyampoh sampoh jua abèe lam ruang tamu. Ulèe peunyampoh beumupèh-pèh kama meulintèe ya. Set, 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 tak. Set, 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 tak. Set, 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 tak. Kheun sikrek, broh nyoe hana lekang-lekang lé lam kama nyoe. Nyan pasti hu lampu, tiep hu lampu neuwéh laju. Neu-eu kapoh nai mong blah, lampu ipeuhu ié tan su. Nyan cok nyang poh puréh ka bagian luwa teuma. Bak jeundela yue kra, kra, kra. Nyoe labah nyoe meuhang glah di jeundela kuteun. Insya Allah, meunyoe meulintée sinyal peunoh, beungoh keu lhée, ibungkôh bajée, ijubit. Pasti lakée idin, "Mak, mak peuidin keu lôn, kamoe bah meuduek kidée mantong meusewa kidée-kidée." Neuseuôt, pakon teulat that lakée idin. Nan deungoe? Hai nan deungoe? Bék neuanggab remeh seumayang, bék. Allah paleng sempurna geupeugét makhluk soe mi? Manusia. Beutôi. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Sungguh telah Kami jadikan insan, manusia, fi ahsani taqwim, pada seelok-elok keujadi. Lôn tanyong bak droen, soe gét manusia ngon binatang? Gét manusia, bék salah, gét manusia diri kejadian, bukan diri penilai. Rot kejadian kita sempurna, kita punya akal, punya nafsu, binatang punya nafsu tanpa akal. Manusia lengkap, na nafsu, na akal. Rot kejadian, rot penilaian, gohlom teuntée gét manusia. Kadang gét manok, lakée meu'ah ayah. Umi na manok di rumoh? Cok breueh saboh reugam, cruk likot moh hôi manok. Kurr. Bék lé, ilhok kiban cara hôi manok. Oh, saban ngai merdu si beuti. Kurr. Ijak manok. Neuseuôt, hai. Lagée ada buah bang batong. Ijak manok. Ijak na akai manok. Soe kheun na? Manok hana akai, oh tahôi i. Tacok ôn keureuntong tahôi kaméng, bék. Ijak kaméng. Padahai bék takheun, tapi ijak cit. Tajak u lampôh keubon nyang toe-toe ngon glé bacut. Na tapula bak ubi lampôh, na makhluk Tuhan, tukang koh-koh boh bi. Soe nan nyoe? Mister Bai alias bui. Tahok-hok bui nyan idang pih iplueng. Hok, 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 idang pih iplueng. Iplueng. Bui hana akai tapi crok iplueng. Manok kaméng hana akai tahôi i. Manusia na akai. Na. Hayya 'alas shalah. Mari kita salat. Nyang geuhôi nyan kaméng peue ureuëng? Na geudeungoe kaméng peue ureuëng? Na geubeudôh bak geuduek? Kaméng udeb. Dubna ulok-ulok manusia, lakée meu'ah. Na keuluwarga tanyoe, alhamdulillah. Panitia bunoe, Allah berikan ilham satu beliau mualaf. Hai, sikalon dia. Ureuëng-ureuëng nyan, ureuëng Cina nyang geulot nyang keu Islam. Nyan ureuëng nyan poh 6 seupôt geutôb keudè, nyan bukon? Khom khum, khom khum, khom khum geutôb keudè. Islam poh 6 barô buka keudè. Ci ya azan-azan lam keudè meuwék-wék ureuëng, ya azan rata keudè ureuëng. Jumat keudè palang ureuëng dalam. Na ulok peue hana? Na ulok peue hana? Nyan ban manusia nyang keujeuet tapeugah gét binatang salah. Hati-hati keu meutuah, nyang keujeuet syukuri nikmat kesempurnaan geubri lé Allah. Mata peungeuh na ikalon meuseujid, geupinyueng trang na ideungoe azan, tapi hana dipeureu. Na ingat kiban keu lé Rhoma Irama jameun. Tak buta dua mata, namun tiada melihat. Tiada tuli telinga, namun tiada mendengar. Yang buta, yang buta, yang buta mata hatinya. Yang tuli, yang tuli, yang tuli kesombongannya, sehingga tiada melihat tanda kebesaran Tuhan, sehingga tiada mendengar peringatan dari Tuhan. Ho, meuseujid ikeue rumoh, bak keudè kupi ikeue meuseujid ideungoe su azan, tapi han ijak. Nyang keujeuet lôn seuréng lôn peuingat naseuhat Imam Ghazali. Wala qadra sihah illa ahlus saqami. Pajan meuyum sehat watée sakét. Pajan meuyum geupinyueng trang watée ka klo. Pajan meuyum mata peungeuh watée ka kabor. Pajan meuyum gaki mangat tajak, kieng mangat taduek watée keunong peunyompitan saraf. Ka stroke, Ka teuduek ateueh kursi roda, ié babah hana payah urôh proposal itu biet keuroi. Baru deuh deungoe su azan, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Teuklik itong kursi roda. Eukheun lé peurumoh pakon neuklik. Azan. Teuma pakon azan, adak meulông hana sakét lông azan. Pajan meuyum sehat watée sa? I ureuëng ka geupunyueng hana gét trang lé peugeukeuen teungku, hawa lôn na ék beuet tapi malée lôn. Geupunyueng lôn ka klo, takot abi geupeugah A lôn deungoe B, geupeugah reumbang meudeungoe reumbong, geukheun bambang meudeungoe bambong. Pajan meuyum geupunyueng trang watée ka, tapi uroe nyoe watée trang tapeuklo-klo. Ureuëng pengumuman malam nyoe na beuet langkah keunoe gurée ka trok, na ideungoe lé ureuëng lingka nyoe. Ideungoe na ijak tan klo beudi. Nyang lucu kon nyan Walid, meunyoe bak pengumuman jak beuet hana gét deuh. Meunyoe bak azan suboh hana gét deuh, bak pengumuman cok bantuan beuh hana trang sumiet trang geupunyueng nyan. Jak tanyong sampoe rumoh pui peugah na sah. Hom sang abuat ureuëng meuninggai, kon meunyoe ureuëng meuninggai, arajiun ujong, nyoe wan ujong, tak gét trang liyong. Tapi kan inoe iman geudong, ideh geudong mon. Meunyoe iman geudong, insya Allah bacut taho cit. Bukan laén deungoe mantong. Wah, lam bak that mak ureuëng silong bék neukeubah-keubah seumbah. Umi nan seumayang mi. Beutôi. Seumayang luhô padum rakaat? Peuet, uroe malam 17 rakaat. Salat asar jam 1. Ah, boh satu keunju. Luhô peuet, asa peuet, peuet tamah peuet padum? Lapan. Insya Allah, Allah buka syurga lapan. Amin. Maghrib lhée, isya peuet, lhée tamah peuet, Allah tôb nuraka tujoh. Amin. Suboh du, rakaat pertama neupeuampon dosa malam, rakaat kedua geupeuampon dosa uroe. Amin ya rabbal. Hana meumada kheun-kheun amin tok seumayang tan. Nyoe bak seumayang memang siribée alasan beutôi lôn peugah. Pakon Abu Wah hana seumayang? Sibuk. Ureuëng nyan kakak kok ngon salat, idi halangan. Alasan sibuk sabe, alasan sibuk diglé, bebe raya tan malée, ka jeuet keu yah tan seumbahyang, bebe raya tan malée, ka jeuet keu yah tan seumbahyang. Paki abu. Nyang ureuëng agam. Meunyoe ureuëng inong peue alasan? Alasan di lôn meuhé. Alasan di lôn meulahé. Bebe raya tan malée, ka jeuet keu mak tan seumbahyang. Bebe raya tan malée, ka jeuet keu mak tan seumbahyang. Ka lalée, ka lalée. Hana lé rasa malée. Lom. Alasan bah siat teuk, teungoh lalée lampôh teuk. Preh jabatan di ôk teuk, dan diwoe aneuk. Preh jabatan di ôk teuk, dan diwoe aneuk. Biar ki kasti meh. Nyang ka bih lé onan dok. Bukan. Nyoe lakée meu'ah gurée, Pak Geuchik Walid lakée meu'ah. Mungkin pendakwah teranco di Meungeudong keu malam nyoe. Bukan. Nyoe Walid telah cok ureuëng, tapi meunoe sang gurée, ya. Tadakwah akhir zaman nyoe lagée ureuëng peuab bu keu ureuëng. Tujuan jak bi bu, han teuôt bu meuhana kuah. Taboh kuah, taboh keurupuk, tujuan nak teuôt bu. Mungken nyang duek baréh keue nyoe geumuphom bahasa lôn. Nyang likot pike keudroe, bukai lé. Jamaah yang dimuliakan Allah. Wa bak that mak tamaulud cinta Nabi Muhammad. Meunyoe meunan khanuri maulud adalah khanuri cinta Nabi, khanuri syukur nikmat, ambil iktibar lewat lahir Nabi Muhammad. Laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah. Sungguh telah ada bak Muhammad suri tauladan. Nyang keujeuet, bék tok tapike khanuri cinta Nabi cuma khanuri mau. Sallallahu wasallama. Kheun. Ala Nabi Sayyid Muhammadin wa alihi wa sahbihi Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Gaséh sayang keu Nabi, keulah arti maulid sajan, taikuti, tateladani akhlak Nabi nyang mulia, taikuti, tateladani akhlak Nabi nyang mulia. Meunyoe meunan, tacoba peugah saboh dua akhlak Nabi. Umi deungoe. Yang pertama, sifat Nabi yang paling mulia, yang membuat kita orang menggeudon cemburu sama Rasulullah. Nabi Muhammad sifatnya mudah memaafkan kesalahan orang lain. Bak saboh uroe Nabi neuwoe bak saboh peperangan. Nabi neumeulupie, neumeudiri yub bak kurma. Teungoh Nabi neumeulupie-lupie lewat Yahudi. Yahudi nyan ka beureukan dipreh-preh Nabi, ka beureukan dilum-lum Nabi, ineuk koh takue Nabi, tapi Nabi selalu bersama sahabat. Maka, bak uroe nyan Nabi seorang diri, akhirnya isuet peudeueng lam kieng, ipeuduek bak takue Nabi Muhammad. Uroe nyoe gata sidroe Muhammad. Beureukan gata ngon sahabat, uroe nyoe gata sidroe, nyoe pideueng ka na bak takue gata Muhammad, meunyoe lôn tarek pideueng, putôh takue kah Muhammad. Ci jaweueb, tho bantu kah Muhammad. Nabi menjawab dengan santai, "Tidak ada satu makhluk pun yang mampu membantu diriku kecuali Allah Subhanahu wa Ta'ala." Geumeutar tangan Yahudi, jatuh pedang ke bumi. Neusambot pideueng lé Nabi, neubeudôh Nabi, neupeuduek pideueng bak takue Yahudi. Geubalek tanyong lé Nabi, "Bunoe kon ka tanyong bak lôn, inoe tanyong bak kah. Tho bantu kah?" Ci jaweueb, "Inan kheueh ubeut sui. Muhammad, hana nyang bantu lôn Muhammad." Rupanya Abi Walid bak usi. Ureuëng meunyoe gohlom talo, paraya su. Watée ka talo, su-su talé gayang-gayang gadôh. Limong tho keu barô deuh lom. Hom lé putra hom deupue lom meunan. Maka ikheun lé Yahudi nyan, "Muhammad, hana nyang bantu lôn Muhammad, kecuali engkau memaafkan kesalahanku, wahai Muhammad." Akhirnya Nabi mengatakan, "Nyoe mantong sakét até keu gob, nyan posisi tanyoe belum menjadi orang, bagaimana Teungku orang baik? Update status. Orang baik tak pernah tersakiti walau disakiti. Itu orang baik. Man Teungku kiban jalan, Teungku peuingat malée. Ureuëng nyang hana peumeu'ah gob, walau tiga ibadah, ka jatah tamong syurga, ka na bak pintoe syurga, han jeuet-jeuet geutamong, pakon cukup ramé makhluk manusia laén jak seutôt gobnyan untuk lakée meu'ah. Nyang keujeuet orang baik yang mau minta maaf, yang lebih baik yang mau memaaf. Jadi, meuseue, soe nan ineuk gampông nyoe, ya, Kak Mardiana. Ka bak pintoe syurga, ka buka-buka pintoe, ka trok Mardiani likot. "Oh, Diana, oh, kadang ilée. Soe kah? Lôn Diani. Diani toh, awak Man Geudong. Pakon kah lôn, ka peumeu'ah lôn, na teuingat keu gadôh HP kah watée mulod lôn cue." Ureuëng agam lagée nyan cit. Pak Adi ka na lom bak pintoe syurga. "Oh, Pak Adi, oh, bèk lé tamong syurga neupreh lôn." "Soe kah?" "Lôn Ibrahim." "Pakon salah droe Ibrahim ngon lôn?" "Ka peumeu'ah lôn Adi beuh, nyang syèk-syèk peurumoh kah teumalam lôn." Anseb buet ureuëng agam, lop TikTok cèk inong gob, lop Facebook cèk inong gob. Lam kawan nyan harap teuh nya. Udah hi wajah, wajah-wajah meragukan. Bukan. Lakée meu'ah. Nyang keujeuet malam nyoe, lôn boh contoh meunoe mantong. Bèk hék that nak pike. Nintat suami nibak terminal untuk naik bus menuju Medan. Neuba aneuk dua boh, si adék ngon si kakak. Ayah dah lam bus, si adék lengkek sama ayah, nangis nggak? "Ayah, jangan lama-lama kali pigi, adék na mau rumah mamak, mamak sabé cubit-cubit adék." Ayah sayang keu aneuk, geukheun bak supir, "Bang, neudong siat jeuet, aneuk lôn ka iklik." Kheun lé supir gét, rab geutrön geukheun bak aneuk, "Aneuk, hana trép ayah jak 3 minggu." Muah geutuwah. Tuwah aneuk maksud lôn. Geuék lam moto, ka aman. Gohlom, ka iklik di kakak. Ijih timun klik lagèe sensor moto rantai. Ayang kok jangan, adék itu wah, kakak nggak itu wah. Apa kakak bukan anak adék? Kakak palak li ma ayah. Bahasa Indonesia awak meugeudong palak li. Hai, bahasa Indonesia beugöt bacut. Lôn kalon peugah haba ngon aneuk hana meuucap lé. Eh, dia nak mamak lagi makan odoi, anak li, anak li, anak li, anak li. Nyan meunyoe na ureueng peugah haba lagèe nyan di meugeudong, nyan hanjeuet toh ék barangkapat. Takot ipajoh lé manok, manok-manok hana beutôi keuwok lé. Bèk meunan, bahasa Indonesia meunyoe lebai-lebai meuba lam eunteuk dang seumayang usalli. Geuteupeue malaikat lam ubiah. Teugantoe astagfirullahalazim, ya Allah. Ikei dok keunan awaknyan, wala capat ke ada aku. Ih, aku palak li maké, napa sikit gak pigi-pigi mak aku. Wah, nak meunan geuranang masa konflik, keuneuk sapoh yuk. Pak, ha, cok keuneuk. Jin jak bèk sulet siga meudun nyoe, ci neuduek bak platinum nyoe duek, neuka eu bahasa Indonesia lakèe geulinyueng teuh. Peue haba, "Eh, anjing kau, bapak kau anjing." Nyan biasa, ka bapak kau anjing biasa, meunyo kèe kutrok ureueng luwa. Ya Allah, nyan ka beh ngetren anak zaman now, zaman now, zaman now, zaman pungo namanya. Meukai lé ureueng syiek lôn nyang dimuliakan Allah. Maka kana ayah si kakak kai klik geukheun lom bak supir, "Bang supir, lôn treun siat, treun boh göt treun laju." Lheueh geutreun, kai klik peurumoh teuma. Han mungken takeureuja bak terminal. Lheueh buet keu supir, jadi kajak puhan. Trok Medan. Trok Medan. Han trok kana gohlom glah ngon ureueng ili, meunan keuh tamong syeuruga. Han jeuet-jeuet tatamong syeuruga meunyoe gohlom tapeumeu'ah desya ureueng la. Ingat mak, neupeumeu'ah desya gob sama deungon neupeuglah gob bak apui nura. Pakon Teungku peugah meunan? Itamong lam syarat taubat gob lakèe meu'ah desya seusa. Lôn peugah bab taubat, ék deungoe. Kira-kira nyang jak keunoe malam nyoe na nyang hana meudesya? Hana, keucuali aneuk miet, ma aneuk miet ngon yah aneuk miet ulak. Meunyoe meunan mak lôn tanyong, tanyoe ureueng peunoh deungon desya, ék cocok lakèe syeuruga? Nabi Adam awai dilèe lam syeuruga, menikmati indah syeuruga bersama Siti Hawa. Satu kesalahan Adam, makan buah khuldi, Adam Allah keluarkan dari hingga keunoe u donya. Cici tahu-tahu lé sigoe treuk. Adam lam syeuruga, saboh salah, u donya geupeuteubiet. Itanyoe i donya, meureutôh salah, lakèe syeuruga. Cocok? Na cocok? Meunyoe hana cocok, ingat keu saboh nazam sufi. Meunyoe jeuet sama-sama neukheun ngon lôn. Ilahi lastu lil firdausi ahla, wala aqwa ala naril jahimi, fahabli taubatan waghfir dzunubi, fa innaka ghafirudz dzambil azimi. Ya Tuhan lôn, syeuruga keu lôn hana patot. Dalam nuraka han ék lôn theun watèe neutheun. Neutueng taubat lôn nyoe wahé, oh ya Rabbi. Neupeuamphon mandum desya, oh ya Ilahi. Ya Allah, syeuruga keu lôn han patot, tapi lam nuraka Droeneuh han ék lôn theun watèe neutheun. Meunyoe meunan neutueng taubat lôn, ya Allah. Kira-kira lam kawan nyoe na pengen taubat? Nyoe malam nyoe lôn mohon keu jaroe bak ureueng syiek lôn. Nabi Adam saboh salah mak, neuklik ratusan tahun, betul tidak? Nabi Adam saboh salah meureutôh thon neuklik, meureutôh thon Nabi Adam, na jak beuet mandum, Umi? Nah, istighfar Nabi Adam kiban, Umi? Umi sagoe nyoe kiban? Istighfar Nabi Adam, Allahumma laka, blah nyoe, nawaitu raf'al hada. Hanjeuet neumat istighfar Nabi Adam? Meunyoe hanjeuet nyan lôn tanyong nombor dua. Meunyoe memang han tatem, janji palsu bèk tabi, bèk lôn teusiksa batén, meuharab adék dampingi, cureng bèk tacureng, sakét hati ini. Soe kheun lagu nyan? Ha, muphom laju, beureuguek jumpa malam. Istighfar Nabi Adam kiban? Rabbana zalamna. Ka jeuet rupa gob. Ya, nyan istighfar Nabi Adam. Ratusan tahun Adam beristighfar, tapi dosanya ndak diampuni Allah. Nabi Adam neuklik meureutôh thôn gara-gara satu kesalahan. Nyoe tanyoe awak meugudong, teumasuk lôn malam nyoe, meureutôh boh desya, padub jeuem sapo na taklik kah? Ci seuôt lam kawan nyoe, na pernah neuklik musok-musok, nurok-nurok ié mata, teubayang keu desya? Meuri seungab. Na, na, Teungku. Tapi kon nyan peukara. Pakon ti, hana kusangka, Teungku. Geulakée meuh lôn geupeugah keu modal, rupanya geujak ba inong laén. Nyan, nyan neuklik, insya Allah. Lam nuraka lagée neuplè peutalét, ha. Coba malam nyoe. Aci renungkan, meunyoe meunan tubu ilallah, taubat keu Allah, desya terbagi dua. Desya ngon Allah, desya ngon manusia. Bék bosan-bosan bertaubat. Orang yang baik bukan orang yang tak berdosa, tapi yang sadar akan dosa dan dia mau tau. Orang baik punya masa lalu, orang jahat punya masa depan. Perbaiki masa depan demi kebaikan di akhir kehidupan. Bukankah tempo dulu ada seorang pemuda yang ingin membunuh Nabi, ingin membantai Rasul, tapi akhirnya beliau terbaring di samping kuburnya Nabi. Siapakah beliau? Sayyidina Umar bin Khattab. Han mustahil mantan peumabok jadi wali Allah. Han mustahil mantan penzina jadi wali Allah. Han mustahil mantan perampok, mantan pembunuh jadi wali Allah. Syaratnya tubu ilallah. Taubat. Desya ngon Allah lhée boh syarat taubat. Pertama, menyesal. Menyesal teuk umu geubri lé Allah tasia-sia. Nyang keujeuet beudôh malam, manoe taubat, seumayang taubat leueng jaroe. Ya Allah, bak malam nyoe hamba bermunajat kepada-Mu, ya Allah. Lôn hamba nyang bergelimang dengan dosa, ya Allah. 40 thôn umu lôn malam nyoe, tapi belum mengenal diri-Mu, ya Allah. Hana pernah lôn jak majlis taklim, ya Allah. Hana pernah lôn seumayang limong boh watée, dong lôn seumayang, ya Allah. Bak malam nyoe lôn lakée bak Droen, ya Allah. Neubi di sisa-sisa umu lôn nyoe beujeuet umu lôn lam taát keu Droen, ya Allah. Andai bisa lôn ulang watée han lôn bloh lam dosa geulap nyan, ya Allah. Bagi lôn, ya Allah, bék la'an lôn tanggong dosa keuluwarga, dosa droe lôn, ya Allah, ék lôn teuet. Bagi dosa peurumoh lôn, ya Allah. Bagi dosa aneuk lôn, ya Allah. Lôn biarkan dia bermaksiat, ya Allah. Lôn biarkan peurumoh lôn terbuka aurat, hana dibeuet, jahé keuluwarga lôn gara-gara lôn, ya Allah. Neutueng taubat lôn, ya Allah. Neupeuampôn dosa lôn, ya Allah. Allah Maha Pengampon. Nyoe tanyoe nyang inong-inong rhot ie mata di hadapan Allah, ya Allah. Neupeuampôn dosa lôn, ya Allah. Watée muda lôn kôb brôk akai, kôb batat lôn, ya Allah. Lôn sôk luweue cukôp keutat-keutat, ya Allah. Na pernah lôn kusôk, lôn kusut, ya Allah. Kadang-kadang payah lôn plè minyeuk makan, ya Allah, neupeuampôn dosa lôn, ya Allah. Jameun inoe imum geudong nyoe nyang hana pakai jilbab cit lôn, ya Allah. Watée nyan ôk beulagak, ya Allah, inoe meunyoe peudeuh lé, ya Allah. Ka lagée umpung buyôh lôn, ya Allah, neupeuampôn desya lôn, ya Allah. Allah Maha Pengampon. Ya Allah, lôn kujak kuliah jameun kupeungeut mak ku. Kupeugah hana kuwoe na acara ngon kon, ya Allah. Ho Sabang kujak, ya Allah. Allah Maha Pengampon. Allah galak hamba nyang meuleumeh-leumeh ngon Allah. Allah galak hamba nyang manja-manja ngon Allah. Maka limong boh watée meudoa, hamba nyang han tém meudoa limong boh watée, hamba paleng sombong. Allah suka hamba yang bermanja-manja. Maka rintihan hatimu gak usah kau curhat di dinding Facebook, gak usah kau curhat di snap WA-mu, gak usah kau curhat di TikTok-mu, curhatlah sama Allah. Allah yang hadirkan masalah, Allah pula yang hilangkan masalah. Nyoe sikit-sikit TikTok, sikit-sikit status. Palak lé ma suami. taubat. Nyang keudua, syarat taubat apa? Benci keu dosa. Nyang keulhèe, cita-cita han keumbali keu dosa. Allah pengampun. Tetapi ayah lôn, menyangkut dosa ngon manusia tidak semudah membalikkan telapak tangan. Tamah saboh teuk syarat, na tacu ata gob jok pulang, na takheun keu gob lakèe meu. Oh. Na taupat gob brat lom. Nyoe deungoe beugöt, nyoe biasa ahli meuupat. Kamoe agah na meuupat-upat, saya palak, pap gitu. Ureueng inong na. Tapi ka ureueng inong inoe, ureueng inong inoe, insya Allah, soh-soh deh. Malam nyoe hana, ka beurah, ka salam. Imam Al-Ghazali mengatakan tentang dosa upat, taubatnya bagaimana? Tanyoe nyang taupat gob, syarat taubat menurut pendapat Syekhul Islam Imam Al-Ghazali, oh lakèe meu'ah, payah peugah apa itu isi upat. Assalamualaikum Kak Na, waalaikumsalam Kak Ni. Kak Na neupeumeu'ah lôn beuh, na lôn kheun keu droen meunoe, meunoe, meunoe. Wajéb peugah meunoe, meunoe. Kira-kira ibu-ibu imum geudong teujeuet peugah? Teujeuet peugah. Meunyoe han teujeuet peugah, mulai malam nyoe bèk that meucot-cot asoe neukheun keu gob. Ukuran bak kheun gob hana pulsa jak mutang. Leupah Jakarta. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Hai Rohana. Peugah teupeue? Di gampông kok ngeri. Putra ilèe, ha cucoe Po Isa ka hamil. Kai meukawen, gohlom. Nyang ban akai tu. Oh, jeuet, terima kasih. Alhamdulillah, jumlah sedekah dari edaran caleg 1.050.000. 1.050.000. Alhamdulillah, dubnoe ramé ureueng, dubnoe meurumpok. Alhamdulillah. Gampông gob le lom. Di Banda Aceh na gampông saboh, putra na gampông. Lé Meunasah Reuloh, lé gampông Reuloh. Nyoe, Meunasah Reuloh. Daerah Lueng Bata. Bak ipeugöt tempe soya, ha, tempe soya nyang iba ban lam pasai. Nyoe Meunasah Reuloh sang. Ha. Jadi, nyang dakwah Teungku Wahid. Iwoe caleg meurumpok seudeukah aléh 28 juta. Geupeugah lé Teungku Wahid, rupa jih gampông Reuloh ureueng göt. Geutanyoe meugeudong gampông göt ureueng. Ah, keudroe ju. Bukan. Bukan lé. Wah, maksud nyang penting meunoe sedekah yang sedikit ikhlas istiqamah lebih baik daripada le tapi hana, ha, na deungoe hana? Peugah wah baset, ho ka trok Abadong nyoe, gara-gara seutah nyoe. Ha? Oh, pat nyang tanda paih deungoe. Nyan ka, pendapat Ghazali lakèe meu'ah payah peugah asoe nyang keujeuet mat hana meumada jak mat-mat jaroe lagèe beungoh raya. Keunan meuraya salam-salaman di meuseujid, meuseulaweuet dong meuriti meuseulaweuet. Salatullah, salamullah. Ureueng agam bak abah peugah, lahé baten. Lahé baten. Nyan lahé peue baten peue? Ureueng inong lé, "Ya Allah, lahé baten kak ya, muah, muah lom." Nyang lahé peue nyang baten peue? Maka malam nyoe teupeuingat, nyan wajéb peugah apa itu isi upat. Mak, buet meuupat paleng mangat, hana payah pajoh bu droe. Buet meuupat hana payah mukadimah lagèe pidato, dah hana penghormatan bak meuupat nyan. Asai ka na ngon hambo saja. Hana payah jak kheun lé, penghormatan lôn keu inong Pak Geuchik, keu inong Teungku Imum, keu inong Tuha Peuet, keu inong Keplor, mari sama-sama taupat inong Sekdeng. Hana payah. Nan deungoe, pendapat Syekh Hasanul Basri, desya tanyoe upat gob watèe taubat. Ah, kalon. Meunyoe contoh meunoe, lôn lôn upat droeneuh bak Pak Geuchik. Pak Geuchik hana geupeutrok lôn upat keu droen. Lôn óh lakèe meu'ah bak droen, hana payah peugah asoe upat. Pakon? Karena gohlom geupeutrok. Nam phom mi, umi nam phom, nyoe malam nyoe taubat keu Allah, lakèe amphon bak Allah. Bèk neupreh paih watèe barô taubat. Kiban cit neupeupah watèe aju keu taubat. Bèk neupeuntreuk-ntreuk taubat, maté hana ipreh siat teuk. Maté hana meucéh sakét, maté hana meucéh tu. Neueu lawét nyoe nyang meuninggai soe, ureueng sakét peue ureueng jaga ureueng sakét? Ureueng jaga ureueng sakét. Nyan ko. Ira neuh neuwoe ngon lakoe, keuneuk jak peutimang mak tuan, mak lakoe. Mak lakoe ék ka lam pimpôi. Dua uroe neupeutimang mak lakoe ka meuninggai lakoe. Peue neukheun, "Ya Allah, keupeue lakoe lôn meuninggai sakét, mak, bèk keu mak maté, keupeue lakoe lôn, ya Allah." Hati-hati. Karena maté nyoe geusöm rahsia lhèe boh. Hana geupeugah pat maté, hana geupeugah pajan maté, hana geupeugah peue seubab, karena lhèe peue nyan hana mupeue akai beugöt. Dengar? Bukan akai. Bukan lé. Wah, bahasa itu yang pertama, ambil iktibar lewat peringatan Maulid, sebagaimana Nabi mudah memaafkan orang lain, kita masyarakat Meunggundong belajar untuk memaafkan kesalahan orang lain. Yang kedua, Nabi Muhammad lahir lam kalangan jahiliyah. Jahiliyah hidupnya berkabilah-kabilah, meufirkah-firkah, artinya mereka berkelompok-kelompok. Hadir Nabi Muhammad berdakwah dan terus berdakwah. Tantangan rintangan dihadapi Nabi, berhasil dakwah Nabi mempersatukan mereka dari jahiliyah menjadi Islamiyah. Dari menyembah berhala Latta wal Uzza, mereka berhasil bersatu menyembah Tuhan yang satu, Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tanyoe Meunggundong cok iktibar. Peue iktibar? "Innamal mu'minuna ikhwah, fa aslihu baina akhawaikum." Hanya saja mukmin bersaudara, maka tameujroh-jroh sabe mukmin, bèk paké-paké, bèk dawa-da. Lôn tanyong Meunggundong na paké-paké ureueng? Hana. Dawa-dawa? Hana cit. Meuyuh-meuyuh? Insya Allah. Paké ureueng tak leubeh tiga faktor, harta, takhta, wanita. Harta, takhta, wanita. Roh awak droe lam kawan. Peue harta? Adoe ngon aduen meureugam boh soh bak peureué lampôh. Na keujadian peue hana? Rayeuk ka bang, ubit ka adoe, rayeuk ka adoe, ubit ka bang, ikheun lé adoe, "Bang, pakon meunoe neubagi, hana adé sagai," ikheun lé bang, "Nyoe katong, katong, han katong, kubah inan bèk katong lôn ikah." Lheueh buet kheun adoe bunyi nyan tutô lheueh, reunoh kon bang lôn donya akhi, kheun lé bang kah bukon adoe lôn. Ujong-ujong peue bahasa, "Bang, maté reunoh han kujak, maté lôn bèk neuwoe." Kheun lé bang, "Lôn lagèe kah cit. Maté lôn han kujak bak kah, maté kah bèk kajak bak lôn." Kiban tajak ka maté. Nyang keuneuk kheun kon nyan, "Maté kah han kujak lôn, maté lôn bèk kajak kah." Gabuk kheun, "Maté lôn han kujak bak kah, maté kah bèk kajak bak lôn." Na keujadian mola. Rumoh blah noe paké ngon rumoh blah deh gara-gara seurayong meupèh-pèh ngon pageue. Jeuneurok wék-wék paké, nyoe bukon paké gara-gara rumoh tangga krek-krok ngon lakoe gara-gara beulan. Ayah, uang memang bukan segala-galanya, tapi segala-galanya butuh uang. Ci seuôt ayah malam nyoe beuraya su teuga. Keuneuk nama agam rumoh Meunggundong. Na pengen peurumoh beulagak. Na hawa peurumoh lagèe artis. Na hawa peurumoh beucantik, modal cantik hana meumada kheun-kheun hawa. Jok péng bloe budak. Nyan péng budak nyan itamong lam nafkah zahir. Tanyoe ureueng agam cukôp le desya na ureueng neuakui ataupun tidak. Lheueh neumeukawen, hai peujeuet wahda beutôi, beutôi. Memang gawat, nyoe perasaan mandum lah nyoe orang. Lôn teurimong nikah aneuk ayah keu lôn jeulamé seukian di Baitullah sah, detik nyan wajéb dua boh nafkah. Nyoe tareli ata awai sian. Deungoe beugöt. Yang pertama wajéb nafkah lahé, keudua nafkah baten. Toh nafkah lahé, eungkôt, capli, sira, bawang, saka, jeura, haleuba, agat, ie dispenser, mandum nyan lakoe puwoe, peurumoh teurimong bèlè. Uroe nyoe balek, soe jak bloe ata nyan? Ureueng inong. Bloe capli, bloe sira, bloe bawang, bloe saka, ureueng inong. Padahai ureueng inong teurimong bèrèh. Trok bak tabong LPG, jak antri lé ureueng inong pat-pat nyang jeuet. Lôn teuh lôn kalon sigoe-goe, weueh lôn. Dihamil ka rayeuk ka 7 buleuen, mantong geupeuplong-plong, hu keunoe hana, hu keudéh jih hana, hu keudéh jih hana. Padahai lhok seumawét, umoe gas, tapi gas hana. Ya, lheueh buet meugantri tabong gas, jak eu peurumoh weueh teuh. Sang-sang keuneuk eu jroh sang dua boh tabong sajan keuh. Hai hamil saboh, gas saboh padahai. Itelepon lé peurumoh, "Pat na ayah bak keudè?" "Neuwoe siat jeuet, ie galon ka abéh." Peue geuseuôt lé ureueng agam? "Ikah troh bak ie galon gob cok." Nyoe lagèe nyan bukon? Nyang ka abéh aye kira-kira. Tanggong jaweueb rumoh tangga. Nyang keujeuet rezeki neusumpét. Bahkan ada hati yang kau zalimi, hati istrimu. Maka muliakan dua perempuan, ibumu yang melahirkanmu, istrimu yang melahirkan anakmu. Rumah tangga kerja sama walau tidak sama kerja. Iseumeurah lé peurumoh, adé ija lé droeneuh. Imagun lé peurumoh, jaga sinyak lé droeneuh. Nyoe dumpeue awak nyoe. Aneuk lam lingkot ipeusieng eungkot, icroh eungkot, sira icroh eungkot, iputôh ék aneuk. Aci meunyoe ijok aneuk bak droeneuh, sira icroh eungkot, itoh ék kiban hi. Meurukuk hi muka geuh eungkot sinyak lam minyeuk geuti ah. Tapi perempuan itu sabar. Nyang keujeuet hati-hati. Dan droeneuh ureueng inong pih bèk bacut lakoe hana eungkot muka-muka meukeureu'om. Teuguwoe lakoe hana puwoe péng, hana puwoe ini tu bèk beungèh. Assalamualaikum, berikan senyum Pepsodentmu. Waalaikumsalam, my darling, ku dah pulang. Ya Allah, papa capek, bah, hai, awak kota kan papa. Hana puwoe sapeue kheun lé papa paki, mama, papa hana péng bloe eungkot, ayah papa tenang aja. Ilôn eungkot brat bahagia, yang penting papa ka trok woe. Pakon ka peugah meunan, walau hana eungkot papa ka trok woe. Pakon meunan, i sampai rumoh ka lhèe buleuen hana woe-woe. Manca uroe hana kuah paki, ayah tenang, mama udah masak. Peue kuah, pucok keurundong pageue di leumah. Geukheun lakoe mah sakét pruet, ayah, kaméng bak-bak pajoh hana goe sakét. Kakah laju. Ah, meunan. Bukai lé. Umi, na pengen masuk syurga, Mi? Umi, na pengen masuk syurga? Oh, Umi, na pengen masuk syurga? Syurga istri tidak ada tempat lain, yang ada pada ridha, hana peue nak meulumpoe laén hana barang. Hai nan, hai nan. Nyang keujeuet geupeugah lé, "Hai Teungku, peue syurga bak lakoe meuseumayang tan? Adak tan seumayang syurga inan cit." Pakon lôn peugah meunan? Asiah nan turi, istri Fir'aun mampu mencari ridha bangunnya hingga beliau masuk, nyang keujeuet geupeugah lam hadis Nabi, ureueng agam nyang saba ateueh disakiti istri, ateueh pedasnya lidah istri, saba geuhadapi sikap peurumoh. Ureueng agam nyan geubri pahala lagèe pahala Nabi Ayub, saba ateueh sakét. Nyang keujeuet teunuwoe u rumoh, peurumoh pép-pép saba. Nyang keujeuet Abu lôn peuingat bak droeneuh bah, meunyoe ureueng inong ka geureumpok baca rukon khutbah bak ulèe peuratah, nyan hana meujaweueb habéh. Ka pudét kilang ceumeucok, nyan neugusuk dada, "Alhamdulillah ya Allah, meureumpok pahala Nabi Ayub uroe nyoe." Nabi Allah Yunus geumeulakèe bak Allah, "Ya Allah, neubi peurumoh keu lôn." Nyoe mana, nyoe lakèe meu'ah media, meunyoe hana seuleusoe Nabi Yunus, ataupun nyoe keu Yunus Nabi Zakaria. Peue geulakèe bak Allah, "Ya Allah, neubi ya Allah keu lôn azeub jatah di akhirat neubi keunoe u Geukheun lé Allah, Jibril peugah siat bak Nabi Yunus, yue meukawen ngon sinong nyan. Nyang keu nyan azeub jih donya. Lheueh geumeukawen ngon ureueng inong nyan, hana pre-pre yue azeub. Teutrok jamé, keu-keu jamé kheun. Geukheun lé jamé, "Ya Rasulullah, pakon meunan peurumoh droeneuh?" Lôn lôn lakèe bak Allah, jatah geuazeub di akhirat beugeubi donya. Nyoe keuh sikap jih nyoe, azeub keu lôn di donya geulantoe di akhirat. Droeneuh ka jeuet beulajar. Neuwoe u rumoh tang ting, azeub. Ha. Umboh. Jadi rumah tangga itu dinikmati. Dinikmati, dijalani, diadomin, insya Allah bahagia. Bèk teulawan. Hati-hati. Geupeugah lam kitab, bèk beusabé pu ngon perempuan yang pendek akal. Itulah mereka. Nyawa pendek akal, ya, bèk dawa, meunan keudeh. Ya, tak. Kemudian, yang kedua, ureueng inong nyang saba ateueh keujam lakoe, ureueng inong nyang saba ateueh brok akai lakoe, geubri pahala lagèe pahala Asia. Dum na brok akai Fir'aun, na sidum brok lakoe meugeudong. Brok that akai Fir'aun, sangkeng brok akai Fir'aun, Iblih kagum keu Fir'aun. Ingat that lôn watèe nyan na lôn. Ikheun lé Iblih bak Fir'aun, "Un, na lôn Iblih. Memang kuakui hebat that kah. Paléh lôn Iblih, paléh kah lom. Lôn Iblih, tapi mantong kuakui Allah Tuhan. Tapi Fir'aun, kah hana kakui Allah Tuhan. Kapeugah droe bak meutroe paléh kah ngon kèe bak Iblih." Sangkeng dum nan paléh Fir'aun, tapi Asia mampu merebut ridhanya bangun. Teuma droeneuh nyan lakoe, hai cok ridha. Kon Fir'aun lakoe tanyoe. Rab-rab biasa. Nan deungoe mi? Belom tanyong malah na pengen meureumpok ridha lakoe peue hana. Lôn bi ileumèe lhèe boh neutem peubuet. Nyoe ka payah peugah bak garap poh 12. Poh padum ka? Nyan poh 10 jeuem di bateri. Poh 11 lewat 4 menit. Neupeubuet lhèe macam nak seunang até lakoe, seunang até lakoe meurumpok ridha suami, meurumpok ridha suami tamong syur. Yang pertama, tugas istri mempercantik diri secantik mungkin hingga suamimu buta mata buat wanita lain. Beulagak hi. Teuguwoe lakoe rumoh, beupuléh hék lakoe ngon geungieng droeneuh. Teugeungieng inong laén ipeukan, beutingat keu inong droe. Nyoe teudeuh inong laén, teutôp ju inong droe. Nyan nyang le, teugeu ma aneuk miet gob sang-sang i rumoh hana paih, teupareksa bandua sama hi. Nyan nyang ku, nyang keujeuet beulagak droeneuh teuguwoe lakoe beupuléh hék geuh. Nyoe teudawa bak hék, taeu peurumoh hék-hék laén trok. Peudong honda geuwoe gantoe geujeungeuk peurumoh, "Teuingat lakoe, ya Allah, pane bukuem bak ateueh rumoh lôn." Oh, keumong lagèe sareumi maté kompor. Bajèe peuet-peuet lagèe kab lé asèe. Anco punya kita, bang. Ci woe beulagak nyoe, dup malam nyoe lagak nyoe kan ka hi ureueng nyoe. Hak geuwoe lakoe dinah poh 5, poh 3 com jaroe. Mah com. Pasti geutanyong sabab beureukoh hantom. Peue dai lakoe, rencana? Hana ayah man tumben lagak that mamak. Mamak preh ayah. Ya teuh lakoe duek jantong. Teuh lakoe, ya beutôi ka peugah. Ibu dah seumangat lakoe lagèe kuku bima pakèk beuiték ijo tamah pineung nyan lom. Iwoe seumangat, seumangat keulai. Ya. Nyang keudua, ureueng inong beucarông magun lagèe lôn peugah meunoe. Nyang keulhèe beumanja deungon, nama geupeugah lé Walid bak lôn teutelepon phon ka u likot. Alhamdulillah gurèe, meunyoe ureueng inong man geudong nyan sit mandum manja ngon lakoe geupeugah. Ai lôn rab-rab hana patéh. Paleng-paleng teukeudi manja buleuen phon meukawen. Nyan insya Allah, pajoh bu lam kama hidang pakèk prasmanan, lakoe hana woe telepon. Assalamualaikum bang, waalaikumsalam. Abang pat? Keudè, abang woe ju, jeuet dek kode. Weh lôn mi hana woe abang, dek na pajoh bu dek preh abang. Nyan meunyoe ban-ban meukawen tatem preh, nyan bukan? Nyan bukan? Ma reutak-reutak duek nyan soe keuneuk preh lom ah. Ai tak preh lé, ya teumpat si bubu tu. Ya, dia tengok. Meunyoe ban meukawen eungkôt muloh panggang meudroe kheun bak babah, "Abang hati-hati, mamak hana eungkôt laén, eungkôt muloh mak bloe, nyang panggang buleuen lam tuleueng abang hok." Kon hok, hok. Na aneuk meulhèe boh buleuen hok keumah neuh. Bèk meunan, beumanja ngon bahasa beulagak na deungoe umi. Na deungoe? Lakoe beurangkat dinas, "Ayah, ho neujak?" "Lôn neujak u Banda, dari Dinas Pendidikan Dayah na rapat di Banda." "Oke, Ayah, hati-hati aja ya. Doa mamak selalu bersamamu, Ayah." Ka jeuet. Adoe ka cantat. Nyan mata beugah bèk seso-seso tu inong gob landok ulo. Nyan insya Allah ka 3 minggu, 2 minggu hana woe-woe. Teuh lakoe nak beurangkat, mat jaroe kheun lagu-lagu saboh, Rita Sugiarto. Aku tidak minta oleh-oleh, emas permata dan juga uang. Yang aku harap engkau pulang serta membawa kesetiaan. Ingat, Bang, engkau bagaikan layang-layang, tali kulepas, benang kugenggam. Semakin tinggi kau melayang, semakin takut kehilangan. Geuneuk jak lakoe tah rheup cong bumoe. U dalam geutamong lakoe, kubuet gak cok dompet tinggai. Bukai lé. Ureueng syik lôn nyang dimuliakan Allah, deungoe mantong. Nyang peurtama, paké gara-gara rumoh tangga krek-krok gara-gara beulanja. Nyang keudua, paké ureueng faktor takhta. Sigoe piléh geuchik, sigoe meureugam bosoe. Sigoe piléh dewan, sigoe ang-ing. Sigoe piléh gubernur, sigoe syeh syoh. Maka Mualem peukheun bèk syeh syoh. Bèk paké-paké. Nyoe malam nyoe lôn peuingat, hana rayeuk peukara piléh geuchik, hana rayeuk peukara piléh ketua pemuda, hana rayeuk peukara piléh, piléh, piléh. Nyang yo tanyoe putra, la yadkhulul jannah qati'ur rahim. Allah peuhareuem tamong syurga ureueng nyang memutuskan tali persaudaraan. Han tamong syurga walau tinggai ibadah, walau neujak haji tiep thon, neujak umrah tiep buleuen, rot teubiet KTP Arab Saudi. Teutap han tamong syurga meunyoe putôh saudara, na deungoe peue hana. Bah politik neupeuidin lôn peuingat droe siat, walaupun tuha droe. Kita hidup di alam demokrasi. Kita punya hak lah menentukan siapa pemimpin yang zahir dari hati kita pribadi. Tapi konsepnya satu. Dalam berpolitik, peulagot barang lam keudè droe, bèk peubrôk barang lam keudè gob. Habéh. Peugah jih ata droe lagak, silakan. Tapi bèk peugah gob brôk. Yang kedua, itanyoe lagèe tanyoe, igob lagèe gob. Droeneuh jeuet galak nyang galak droe, igob jeuet cit galak nyang galak gob. Uroe nyoe punca karu cit tok bak paksa gob beulagèe tanyoe, inan karu. Mumpung lam bahasa laén, agar droeneuh na aman udép lam masyarakat, droeneuh han ék neuh deuh blah noe, deuh blah déh, sikrek peutuwah ureueng tuha. Peue geukheun lé ureueng tuha nyan sikrek. Nyang tagaséh bèk meuri, nyang tabeunci bèk peunyata, aman. Hai turi lé gob soe tadukung, hai turi lé gob soe tabeungèh, selesai masalah. Nyang tapaké peue? Asai cara pemilu, ang-ing-ang-ing tapike kon han ang seungab, begitu lheueh pengumuman meunang ka lagèe éh lam. Nyang cok gaji gob, nyang duek bak parlemen gob, nyang ék moto mewah gob, nyang kangking tanyoe. Ka masa pemilu, ka tak spanduk gob, ka tumbok sagoe nyoe, tumbok sagoe jéh, nyang awak nyang peujuang jéh, pat lam parlemen duek pok-pok droe keudroe, cok lé gaji. Péng nyoe, péng jéh, pokir nyoe, pokir tanyoe inoe gik, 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 gik gampông. Bèk paké, na deungoe umi? Ya inong-inong bèk paké-paké, uroe ha jak cuk ka lheueh. Bèk dawa-dawa, na deungoe? Tapi apapun yang kau pilih, tanggung jawab sampai akhir nanti. Hati-hati. Keujeuet, pemimpin nyan orang yang dizahirkan oleh rakyat. Nyoe tanyoe, nyoe ka mulai hamil lom nyoe. Dang-dang meulahé. Hamil ju ilèe 2024, pajan meulahé lom 2029. Nyang keujeuet, soe nyang tapeulahé nyang keu nyan rayeuk. Hati-hati, man pakon lahé nyang brok, karena lahé bak ureueng brok, lahé teuk brok. Pakon lahé gak, lahé bak ureueng gak, lahé teuk gak. Hati-hati. Hati-hati. Nambong? Ha, nambong boh bèk sulet lôn nyoe contoh na media lagak that. Meunoe mu di Montgeudong abéh jabatan walét pemilihan keuchik barô. Kheun ureueng gampông, kali nyoe tapiléh keu keuchik ceurapée. Meunyoe ureueng ka lheueh iduek, bah tapiléh ceurapée kali nyoe. Ureueng gampông seupakat jeuet keu keuchik ceurapée, maka geukheun lah keuchik ceurapée. Lheueh meunang ceurapée keu keuchik, peusumpah ceurapée meuseujid. Kheun bak ceurapée, "Demi Allah." Kheun ceurapée, "Demi Allah. Han kupajoh lé manok gob, han kupajoh lé manok gob." Thon phon iduek keuchik, ceurapée pih jeuet ruet. Ipeutheun sumpah, han jeuet pajoh manok. Thon keudua, mulai gadôh manok ibukti sagoe jih. Thon lheueh nyan lom ka gadôh manok bubaka. Ikheun bubaka, "Ti, na gadôh manok ka gadôh." Lheueh buet gara-gara ka abéh manok ipajoh di Montgeudong lé ceurapée, peuék keuchik sidang. Droeneuh jameun kupeusumpah, neumeusumpah han neupajoh lé nyang namanya manok. Pakon neukhianati sumpah, droeneuh peungkhianat. Ikheun lé ceurapée, "Wahai tuha peuet Teungku Imum, Teungku Imum Syik, nyang peungkhianat lôn peue droeneuh? Sigohlom neupeusumpah lôn bèk pajoh manok, na neuseumiké manok nyan siumpun lôn?" Inan keuh barô tinggi-tinggi, tuha-tuha peue laén, oh nyoe cit. Lheueh buet soe salah? Droeneuh peue gob? Tateupeue si ceurapée nyan ipajoh ma, tapeuduek lom keuchik ceurapée ipajoh peue han? Ah, nyan peugah keu ceurapée ngon manok, neukih-kih keudroe na juan. Ah, meunan lam phon nyang keujeuet bèk peusalah gob, pakon, kon salah gob, salah droe mandum. Allah geujok ureueng gèt bak teumpat gèt, bak teumpat brok teutap geujok ureueng brok. Hati-hati. Na deungoe, eh? Na deungoe, eh? Tameulakèe bak Allah, Aceh beuseumaken jroh keu depan. Amin. Insya Allah. Tak droeneuh na akui, dah belum na akui uroe nyoe. Di bawah pemimpin Aceh uroe nyoe, Masjid Raya Baiturrahman seunang that. Abu Paya Pasi menjadi imam besar Masjid Raya Baiturrahman. Perayaan malam Maulid pertama siapa berpidato? Abu Manan Blang Jruen. Hati-hati, cukup brat harok teuka. Lôn, na neutanyong lé Abon Yunoh idi Cut, pajan gurèe na watèe tabaca khutubah sigoe Masjid Raya, gohlom na watèe, meu keu masjid ubit han sép watèe, Masjid Raya leubeh lom han sép watèe lôn. Ya, nyan ka meuri mangat até lé sape. Nyan tapeugah jeuet pada peue. Ta-eu nyoe Mualem geujak linut, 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 linut. Pulo peuet boh tanyoe sibok demo cok pulo beliau geugusuk-gusuk nyoe meutai teubiet pulo bak nyoe. Nyang keujeuet beliau nyan air tenang tapi menghanyutkan, dapat jeuet han. Ya, kampung lé. Tameulakée bak Allah beuhasé. Amin ya rabbal. Man pane hasé bagah-bagah cukup trép kamoe keuratan. Man ta uek-uek keuratan nyan lé. Bukan lé. Jamaah yang dimuliakan Allah. Oh, Allah bak. Bèk panyang tak kenai beuke lé lawan tu puka likot. Ha, bukan lé. Awak ida beuke lé ureueng nyoe. Ureueng chik yang dimuliakan Allah. Wa maksud, meunyoe meunan yang kedua, yaitu pakai gara-gara takhta. Nyang keulhèe pakai gara-gara wani, nyoe ho cut bang lôn. Hana peue neujak meuroro darah ngon ureueng inong. Kai selingkuh, peuingat, ideungoe bak dot, pertahankan. Hana ideungoe, kubah mita laén. Cit telepon mantan-mantan awak nyang ka janda ai. Bukan lé. Kemudian yang selanjutnya, nikmat lahir Muhammad mengangkat derajat wibawa kaum perempuan. Ureueng inong ya gohlom lahé Nabi na yum. Hai, na yum. Hana, uroe nyoe na meuyum. Mon geudong padum pasaran jeulamé lewat nyoe. Padum, eh? Padum bagus sih? 20. 20. Maté awak kèe 20, ha. Meujuta lumayan, 100 juta saboh Avanza. Aneuk muda, ya, apa aneuk muda, ya? Oh, aneuk muda, aneuk muda masa Soeharto tu. Nyang gohlom kawén aneuk muda, deungoe keunoe lôn peurunoe cara mita dara barô na bèk rugoe. Tunkahul mar'ah li arba'atin khisal. Meukawen ngon ureueng inong mita peuet macam. Oi, bro, peuet macam mita. Yang pertama, bi jamaliha, beulagak. Dah pastilah. Lagak cantik relatif, lagak mata droe bèk nyang mak gob. Pertama, beulagak. Kiban tamita lagak, beusesuai. Oh, taneuk mita aneuk gob lagak, ciloh droe lé. Oh, na hi lagak droe, dub na mita aneuk gob. Kira-kira droe hi moto LR toh mita awak inong lagèe labi-labi ka jeuet. Nyoe droe hi LR toh mupok hawa ngon Hiace JRG, hayat tem gob. Pertama beulagak, keupeue lagak, bèk tuwoe tapuwoe. Yang kedua, bimaliha, nyang na harta, bèk sama-sama gasien meukuwin lam ti. Nyang keulhèe, nasabiha, kalon keuturunannya bagaimana. Marah na surah nasabiha wulud, mita ureueng nyang le keuturunan, nyang le aneuk. Tanyong bak calon, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Dek, lakèe meu'ah, kah aneuk keuh padum?" "Lôn bang aneuk keuh phon." "Na adoe keuh?" "Hana, abang sidroe kutok." Ha, nyan meunyoe sidroe dok, dek tapending dak lé thukuk lé polom. Tanyong saboh trok amon geudong, "Kah aneuk keuh padum?" "Lôn bang aneuk keuh limong." "Na adoe keuh?" "Alhamdulillah, abang 15 treuk likot lôn." Nyang ngon nyan meukawen. Bahkan, tanakahu wa tanasalu, meunikah lé gata, meuaneuk beuleu-leu lé gata. Dub na le, beubèk itu meukreueh ôn punyueng. Hana peue khem. Nyoe, cilok lam kitab Jawakik Jawahir. Nabi bangga geuh banyak umat. Nyoe wah boh aneuk. Saboh ipik lé kaméng. Saboh ipok lé moto kabeh. Meunyoe na aneuk 10 boh kan, aman ulèe teuh. Meusém jak u blang, man 10 lam blang dah beuleueh. Hana payah roh gob. Ya, meunan lagi. Bèk boh-boh aneuk. Nyoe aneuk dua anak cukup, dua anak cukup. Nyoe lôn peugah huköm KB biôh. Lam kitab Bajuri na, bak bab nikah. Inan nikah sunat bagi siman nyang meuhajat keu meunikah. Inoe na sidroe ureueng agam meuhajat nikah, péng tan. Maka geuyue puasa untuk poh syahwat. Lheueh geupuasa, syahwat nyan lagèe thot mantong jih. Man peue jeuet gak mita alat untuk peumaté seumeuntara dang-dang na péng? Geumita alat untuk peuseungab gob siat dang-dang na péng, huköm makruh. Inoe kan geupeudeh kapho geuboh maté total. Hai geupike keu péng utang geupeuseungab, yo habéh-habésan laju. Kapho geuboh, maté total, syahwat geuh hana udeb lé, haram. Inan keuh geukieh. Meulambat-lambat hamal lagèe huköm phon, makruh. Inqita'u hamlu, koh hana hamil lé, haram la kata, hana kata. Kiban muphom, apabila hana mudirrah, deungon operasi jeuet keu mudarat kantong laén, meusti cok, aman-aman saja. Nyoe hana mudarat peue, tapi tayue tôb desya. Nyang keujeuet peusan lôn malam nyoe, nyang gét-gét molor mantong lagèe lakèe lagèe an, dub na adôk seumén, adôk ju lé. Keu masalah tiang cor singét tu 18 pike tu. Nyang meunan, muphom, men? Hei, bom! Ka deuh lé aneuk. Cit tanyong awak sampéng, apa awak sampéng nyang tuha-tuha nyan dum keu aneuk ka. Kiban hi ke. Aku, dan beuke pura-pura nyang bak aneuk. Nabi bangga geupeuleueh lé aneuk. Meunyoe meunan mita peurumoh nyang le keuturonan. Watée geuboh nyang keupeuet tabeue lhée likot. Nyang keupeuet mita dara barô diniha. Peue makna? Hana arti lagak meunyoe hana muphom agama, hana arti le harta meunyoe hana muphom agama, hana arti le keuturonan meunyoe hana muphom agama. Cok keusimpulan, mita peurumoh nyang paham agama. Keujeuet, ureueng inong al-mar'atu madrasatul ula lil walad. Ureueng inong guru pertama bagi carông han cara aneuk tergantung bak awak blah noe kon awak blah nan. Nyan awak jak, beungoh ijak, seupôt iwoe, aneuk bak soe? Aneuk jameun le carông, ma jameun kon ma canggih-canggih. Teungoh geupéh-péh alat geupeurunoe aneuk, neuk, rukon iman, hai aneuk nam peukara, nyoe, nyoe. Pertama phon, percaya Allah Ta'ala, beutôi-beutôi, mak jameun. Geupeurunoe aneuk sikrek-krek, ma jinoe padé lam. Sibok ngon live. Jok HP keu aneuk saboh lukim, game, ma live. Keudeh kawé ka peukaru kayèe, keudeh kawé. Nyan ma uroe nyoe. Ha, ma milenium dum. Hati-hati. Ha, keujeuet mita peurumoh nyang paham agama. Nan deungoe nyan? Nan deungoe? Lakoe mita juga nyang paham agama. Bukan bahu berbintang, bukan leher berdasi. Hana mita nyang bahu bintang, kon juga leher berdasi. Tapi nyang yue mita, lelaki nyang punya akhlak dan budi pekerti. Bukan alis terukir, bukan bibir bergincu, yang kudambakan wanita yang punya malu, bercinta karena dasi, si, si akan segera basi, bercinta karena gincu, cu, cu akan segera layu. Cintailah Lila karena akhlak dan budi pekerti, insya Allah cinta bertahan lama hingga ajal menjemputnya. Beuka, wa basat kubu keunan. Meunyoe meunan, hebat perempuan berkat Nabi Muhammad. Lôn tanyong ureueng inong manggudoe na cinta keu Nabi? Bit. Meunyoe cinta nyata meuseulaweuet. Tunyok jaroe nyang na meuseulaweuet siuroe simalam 1000 goe. Uku kok jai. Kalau boh. Padahai su hana payah bloe, hana pah, hana payah sewa. Teuka habah itu bit. Tu. Umi, berbicara ibadah yang diperintah oleh Allah. Sembahyang Allah perintah, puasa Allah perintah, boh zakeuet Allah perintah. Lôn tanyong, Allah na geuseumayang? Apa tahu? Allah na geuseumayang? Hana. Allah na geupuasa? Hana. Allah na geuboh zakeuet? Allah na geujak haji? Ubena perintah ibadah Allah hana geupeubuet. Bicara selawat, Allah nyang phon meuseulaweuet keu Nabi Muhammad. إن الله وملائكته يصلون على النبي. Allah dan malaikat berselawat kepada Nabi Muhammad. Kenapa? Tanda mulia hebatnya Nabi Muhammad. Dubna hebat Muhammad, dosa Nabi Adam diterima taubatnya karena Nabi Muhammad. Geusujud Nabi Adam ratusan tahun beristighfar, tapi dosa Adam tidak diampuni. Kapan Adam diampuni Allah? Bak malam 10 Muharram, setelah Nabi Adam bertawasul kepada nama Muhammad. Allahumma ala taghfirli bihaqqi Muhammad. Ya Allah, neupeuampon dosa lôn dengan hak Muhammad. Geutanyong lé Allah, "Adam, pat katuri Muhammad, Adam?" Sedangkan Muhammad gohlom lôn peujeuet. Ya Allah, watée neupeujeuet lôn, lamma khalaqtani, watée neupeujeuet lôn, ya Allah, neupasokan ruh lam tuboh lôn, meucunggok ulée lôn, teubleuet mata lôn, meutuléh bak tiang arasy, "La ilaha illallah Muhammadur Rasul." Tanda mulianya Nabi Muhammad. Meunyoe meunan malam nyoe tameuseulaweuet keu Nabi, na bakat? Beuseumangat, siap? Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu. Sallallahu ala. Ya Nabi, salam. Ya Rasul, salam alaika. Ya Habib, salam. Salawatullah alaika, sallallahu. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Ya Rabbi salli alaihi wasallim. Perbanyakkan selawat ke Nabi Muhammad. Kira-kira na meuhi mangat? Nyan lagèe nyan mulai singoh beungoh. Tampôh bloh keu rumoh lagu beureukan ba seulaweuet. Salatullah salamullah ala Taha. Salatullah salamullah ala Yasin. Tinggai beuo. Sambilan rah pingan, cok gaboh peulabô sabon, rah pingan. Ya Nabi, salam alaika, ya Rasul, salam alaika. Beuo. Sambilan rah breueh lam kosmos. Pasoe breueh rah breueh. Allahumma salli ala Muhammad, ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Tinggai beu. Nyan ka jeuet boh lagu, galau bèk meulagu, boh lagu keudeh. Meuseulaweuet. Nyoe lôn kalon teuh galau murit nyan. Yang muda, lagu muda. Tak ada cinta di seberang sana. Nyang tuha lagu tuha ju. Nyang umu-umu 50 ya, paléng hana ya, Evie Tamala lah. Ah, peulom lakoe na luwoe. Doi keu pintoe keudè. Di mana pun ada bayanganmu, lalu tiada pun ada dirimu. Di mana pun ada bayanganmu, duhai Bang Saifan. Bukai lé kan nyan boleh bah. Perbanyak selawat kepada Nabi Muhammad. Sallu ala Nabi. Allahumma salli ala Muhammad. Jamaah yang dimuliakan Allah. Beutôi. Yang terakhir, nikmat paling mulia yang neuba lé Rasulullah adalah Islam sebagai agama. Nabi ka wafeuet mak, Islam neukeubah bak sahabat. Sahabat wafeuet, Islam bak tabi'in, tabi'ut tabi'in, ulama mutaqaddimin, ulama mutaakhirin, hingga malam nyoe Islam na ikeue mata geutanyoe lewat perjuangan ulama nyang na bak akhir zaman. Lôn neutanyong bak droeneuh mandum cit seuôt beuseurentak. Islam nyang na bak tanyoe malam nyoe peu kheueh beutôi Islam nyoe agama nyang Nabi peujuang jameun? Peu kheueh beutôi Islam nyoe agama nyang Nabi warisi lewat para sahabat? Kalau memang beutôi, ada tugas nyang paling hebat, leubeh hebat bak khauri Maulud Putra, sama-sama menjaga, na sayang keu Islam? Na sayang keu Islam? Meunyoe sayang Islam, konsepnya cuma satu, bil ilmi hayatul Islam, wa bil jahli mawatul Islam. Hanya ngon beuet Islam teuglengkong, ngon keubodohan Islam akan terjadi keuhancu. Lôn tanyong malam nyoe, Islam makin maju atau makin mundur? Nyan cepat, nyan salah. Kon maju, nyang beutôi mundur. Bèk sampai maju mundur kena. Ka peugah Nabi, "Sayati ala ummati zamanun la yabqal Islam illa ismun, wala minal Qur'an illa ismun." Akan trok saboh masa keu umat lôn Islam tinggal nama, Al-Qur'an tinggal bentuk. Peue makna? Tanyoe malam nyoe nyang na ikeue Masjid Syuhada nyoe mandum ber-KTP Islam, beutôi? Mandum ber-KTP Islam, beutôi? Cuma Islam bak KTP, tapi kita ndak peduli terhadap Islam. Orangnya Islam, tapi sikapnya, pakaiannya tidak mencerminkan Islam, beutôi? Ngon luweue puntông, beutôi? Ngon bajèe keutat, luweue keutat, beutôi? Padahal dia Islam, tinggal nama. Yang kedua, Al-Quran tinggal bentuk. Rata rumoh malam nyoe, kon nyoe mandum na Quran? Lôn tanyong, na mandum rumoh jeuet baca Quran? Meuseuti tatéh sidroe-droe malam nyoe. Nyang jeuet baca jak woe, nyang jeuet baca tinggai inoe, soe lôn tinggai nyoe woe. Bék tapeugah mandum lam puasa cikalon ureuëng beuet. Cikalon ureuëng beuet lam puasa di masjid tadarus. Nyang na lagak ureuëng beuet lheueh taraweh. Bismillahirrahmanirrahim. Ar-Rahman, 'allamal Qur'an. Lheueh taraweh. Ci deungoe poh 3 malam? Poh 4 malam? Meulungkok-lungkok mim. Afala ta'qilun. Tapeugah sabe ad-dinu biyadil fata, agama bak jaroe aneuëk mu. Uroe nyoe nyang azan di masjid aneuëk muda peue ureuëng tuha? Nyoe aneuëk muda peue ureuëng tuha azan? Astagfirullah, ya Allah ya Karim. Berarti sama dengan aneuëk muda masa Soeharto. Mana malam nyoe kan aura mari dah. Ma ureuëng tuha azan dub na seumangat, aku murun nyan laju. Dia thok-thok mi batuk lé. Suboh, suboh. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. As-salatu khairum minan naum. Coba anak muda ke depan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Mangat. Awak merdu. Muda itu. Salat tarawih, anak muda jadi imam, dak terasa 20 rakaat. Saf lurus rapat. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim. Sampai waladdallin. Ilikot, amin. Pakon makmum raya su amin, imum raya su. Mam imum MM, makmum MM. Saf lurus rapat. Allahu Akbar. Amin murid nyan laju. Waladdallin. Ilikot. Amin. Bila tarawih adoe nyan bacut, as-salatu tarawih rahimakumullah. Kenapa anak muda ndak mau azan? Kenapa anak muda ndak mau jadi bilal tarawih? Kenapa anak muda ndak mau di saf depan? Jawabannya mereka malu. Kenapa malu? Mereka ndak punya ilmu. Nyang keujeuet pepatah mengatakan, dengan ilmu hidup jadi mulia, dengan seni hidup jadi in. Watée na seni lagak udeb teuh. Mi, romai ram kat kacau ujeuen, ha? Hana peue-peue, hana brat payah nyoe. Hana ijak buet angén sagai piôh. Bak tanyoe dua aneuk ujeuen ka gabuk tawoe, awak konser ipupo iya hai woe-woe. Teuga geubi ujeuen keuneuk teh, iduek mantong. Ah, pagi gak beudôh gak duek tenda ugot sihat bukai lé. Wak, wak, anak muda dide, insya Allah. Nyang keujeuet dengan seni hidup jadi in. Beuna seni. Kamoe di dayah mi memang hana belajar do, re, mi, fa, sol, la, si, do, ndak pernah. Tapi kenapa orang-orang pesantren bisa jadi artis? Salbra muda, ingat na jameun, le that ureuëng lam donya nyang seumbahyang, alumni Seulimum beliau. Hari ini yang sedang viral siapa? Husni Almuna. Beliau alumni Kota Krueng. Kenapa jadi artis? Kami di dayah diajarkan seni, pajan, malam Jumat muhadarah. Nyang keunong pidato mita judul, nyang keunong lagu mita lagu, nyang meuteulop mita seulaweuet, nyan mak seni. Nyang lagu nyang meuteulop mita seulaweuet, nyan mak seni. Nyang lagu nyang meuteulop mita seulaweuet, nyan mak seni. Lagu nyang meuteulop mita seulaweuet, nyan mak seni. Nyang lagu nyang meuteulop mita seulaweuet, nyan mak seni. Nyang lagu nyang meuteulop mita seulaweuet, nyan mak seni. Nyang lagu nyang meuteulop mita seulaweuet, nyan mak seni. Nyang Rasul salam alaika. Na seni. Ci yue ék bak awak gampông. Ya Nabi, salam alaika. Hana seni yue. Bron tu. Nyang keujeuet, Umi, Rhoma Irama nan turi. Pajan meurumpok. Rhoma Irama beliau nyan umu ka 80, tapi wajah beliau masih enak kita tengok. Beliau hidup punya seni. Peue-peue nyang kalon jeuet keu lagu. Kalau ureueng plueng-plueng beungoh, he, lari pagi. Tua muda semua lari pagi. Untuk bina jasmani satu dua, jeuet keu lagu. Teukeudi ramai-ramai ék u buloh batée, ureueng koh-koh sawét jeuet keu lagu. Jangan ditebang. Jangan ditebang, itu sawit orang. Eh, jangan ditebang. Jangan ditebang, itu sawit orang. Banyak orang mengata dalam mencari nafkah.